Bonjour, on est le jeudi 7 juin 2018, il me semble, enfin ou le 8, 7 ou 8 juin 2018. Et je suis au grand potager. Bon, ça fait un mois que j'ai pas fait de vidéo, donc c'est pour montrer comment ça avance, quoi. Ça se passe très bien. Enfin, ce côté-là, il y a tellement de choses à dire. En fait, déjà, tous les oignons, là, il y en a plein qu'on laisse monter en graines pour avoir de plus en plus de graines. Je sais pas par où commencer moi. Bon, j'ai tondu il y a pas longtemps donc c'est tout beau. Là vous voyez il y a plein d'oignons là en fait. Il y a plusieurs sortes d'oignons qu'on laisse tous monter en graines comme ça. On va pouvoir récolter vraiment les graines et aussi ils vont pouvoir se semer tout seuls. Parce que c'est un peu des deux donc pareil là c'est les panais quoi. Il y a, il y a aussi des. Ça c'est des blettes. Là-bas il y a des betteraves aussi dans la dernière butte. Là il n'y a que des panais en fait. Et donc bon ça se passe très bien quoi. Avec le temps qu'il y a eu ces 3-4 dernières semaines, tout le temps orageux, très chaud, plein de soleil, enfin plein d'eau, plein de soleil et beaucoup de chaleur quoi. C'est idéal pour les plantes quoi. Bon le seul truc qu'il faut noter c'est qu'il y a aussi beaucoup de limaces ici quand ce temps arrive donc mais ici ça se passe assez bien quoi. L'écosystème est assez bien régulé maintenant, les limaces elles nous dérangent plus tellement qu'en fait il n'y a plus trop de matière organique jeune et qui se décompose. Et en fait c'est ça qui attire beaucoup les limaces en fait. Si on n'a pas beaucoup ça va quoi. Bon ici justement BRF ou fumier c'est pas de la matière organique fraîche en fait, c'est déjà de la matière usée. Et il y a de l'herbe de tonte mais l'herbe de tonte je sais pas pourquoi, même si c'est frais, ça semble pas spécialement attirer les limaces. Ça, c'est un truc que je comprends. Je sais, connais pas techniquement, mais je sais que c'est vrai, quoi. Enfin, j'ai jamais vu de limaces attirées par l'herbe de tonte. Et là, je suis en fait dans la zone où il y a des courges ici. On avait les courges l'année dernière, et ça, c'est celles qui se sont semées toutes seules. Enfin, qu'on avait semées l'année dernière et qui ont repoussé toutes seules, quoi. Enfin, on n'a rien fait du tout. On laisse sortir, on sait pas lesquelles c'est, mais c'est pour vous montrer à quel point elles sont grandes. Enfin, avec le temps qu'il a fait, c'est juste fantastique. En fait, on est en avance sur tout le monde ici maintenant. Parce qu'elles ont poussé toutes seules au bon moment, les graines étaient dans le sol, et voilà, elles ont pu se développer directement. En fait, là, les limaces, elles font rien du tout. Il y en a encore des nouvelles. Là, par exemple, non, ça, je pensais que c'en était une, mais non. Là, il y en a une. Oui, bon, enfin, il y en a peut-être encore qui vont sortir. Mais c'était pour vous montrer surtout ce fait que justement quand elles poussent à partir d'elles-mêmes, comme comme bon, mauvaises herbes, bon, comme des adventices pour utiliser le mot juste, et ben c'est les plus robustes qui sortent. Donc c'est ça le but de ce potager encore, c'est toujours d'avoir, je l'ai déjà dit plein de fois, d'avoir des plantes potagères comme adventices en fait quoi. Là c'est pareil, ça c'est celle que mon copain a semée il y a 2-3 semaines. Ça c'est celles qui ont poussé toutes seules quoi. Il n'y a pas photo. Bon c'est des courges, et ça c'est des courgettes par contre, mais se développent, elles sont en parfaite santé quoi. Bon, l'autre par exemple elle est entourée de chardon, on sait très bien qu'on n'a rien à faire, elle va les supplanter sans problème. Et donc ici il y a des pommes de terre en fait. Là c'est le coin aromatique qui se développe petit à petit quoi. Ça j'ai oublié d'enlever le liseron. Je sais plus comment ça s'appelle, mais c'est du liseron, ça c'est du thym sauvage. On a trouvé une grosse touffe dans le jardin ici, donc on l'a ramenée ici quoi. Elle se porte bien. Là il y a des oignons rocambole justement qui sont en train de faire leurs oignons. Dans un mois ça sera bon pour que ceux-là on pourrait déjà les replanter, mais bon ils tombent tout seuls en général d'eux-mêmes, donc on peut les replanter dans un mois environ. Donc enfin on commencera à en avoir beaucoup. Maintenant il y a une nouvelle addition d'oseille, et bon là la sauge elle a tenu derrière. Bon là, ça c'est les fleurs de sauge. Les romarins et lavande, bon, ils n'ont pas tenu, tant pis. Maintenant j'ai compris comment faire des boutures de romarin, donc on le fera l'année, enfin pour cette année. Il faut les faire à l'étouffer au bon moment, quoi. Nous, on n'avait pas fait ça du tout. Et ici en fait je vais vous montrer, ça c'est des courgettes que j'ai semées. Bon il y en a qui sont sorties, mais justement ici la différence, enfin toutes les. C'est vraiment à comparer celles qu'on sème et celles qui sortent toutes seules. C'est vraiment dingue, mais il y a vraiment une différence quoi. Elles se font beaucoup plus manger par les limaces quand même que, enfin, les temps-ci qu'il a eu avec plein d'eau, de chaleur, il y a des limaces tout le temps.
Celles qui sèment toutes seules, elles se font pas autant manger que celles qui sortent toutes seules en fait. Et comme preuve, ça c'est des salades qu'on n'a pas plantées en fait. Elles sont là et ça justement, ça serait à rendre malade un maraîcher quoi, parce que nous on s'en occupe pas, on met pas de lentilles-limaces, je vois tout. Enfin, il n'y a personne qui y croirait en fait d'avoir des salades comme ça sans antilimaces par le temps qu'on a fait. En fait, elles poussent très bien, vous voyez, elles se font à peine manger quoi. Et on en a goûté une qui est là-bas. Là-bas, il y a deux plus grosses. Elles sont délicieuses. Enfin, elles sont encore très bonnes. Bon, la première maintenant, elle est en train de paumer, donc elle a changé de goût, mais celle-là, une sorte de Batavia ou à couper, elle est délicieuse quoi, en fait. Et bon, comme vous voyez, pas une limace qui y touche. Enfin, si elle y touche, elle arrive. La plante, c'est comment leur dire stop. Alors que ici, ça c'est des haricots qui poussent qu'on a semés, ceux-là ils se font quand même manger plus. Après ça va, c'est mieux que chez moi, parce que chez moi j'ai découvert qu'avec j'ai des bacs avec des bouts de bois autour de chaque bac, et en fait les bouts de bois ils font des abris à limaces, donc c'est bien pire, les limaces me mangent tout quand ça germe. Ici ça sort plus ou moins bien, enfin ça va, on en a quand même pas mal quoi. Enfin c'est équilibré en fait. Même s'il y a le temps qui favorise beaucoup limaces en ce moment, avec la chaleur et le soleil, ça fait que les plantes poussent tellement bien que quand même ça va très bien. Et ce que je voulais vous montrer aussi, c'est les tomates. Là, on en a plein qui germent toutes seules en fait. On en a semé comme ça 2 fois, 3 fois en fait ce dernier mois, juste pour voir si ça arriverait à germer tout seul, parce qu'on sait jamais. Et justement, celle-là, là on a des paquets de tomates en fait quoi. Enfin, là c'est plein de tomates. Elles sont en super santé quoi. Bon, il y a des pommes de terre au milieu, mais bon, là vous voyez et bon les tomates faut pas les semer trop profond déjà, parce que là en fait on en a mis ici, mais peut-être c'était trop tôt aussi, peut-être qu'il n'a pas fait la chaleur qu'il fallait. Et ici elles sont pas sorties, mais ici elles étaient peut-être à ça sous le sol, alors qu'à côté elles étaient peut-être à ça. Et donc il y a ça qui joue, mais elles étaient aussi une semaine et demie avant, donc et avant il n'a pas fait aussi chaud qu'à ce moment où celle-là était dans le sol. Et donc ça c'est nos graines de l'année dernière et d'autres années qu'on a mis plein de graines en vrac comme ça. Justement c'est à voir, celle-là moi je serais pas étonné que normalement il y a beaucoup de cerises, donc elles arrivent quand même même si elles sont petites maintenant et que ça paraît tard, qu'elles arrivent très facilement encore à faire des cerises viables quoi. Donc justement ce serait le but tôt ou tard, c'est d'avoir les plants qui poussent à la bonne saison par eux-mêmes quoi, qu'on n'ait pas besoin de les commencer trop tôt quoi. Donc ça c'est ceux qu'on a commencé beaucoup plus tôt. Bon, comme vous pouvez voir, ils sont beaucoup plus grands. Ils se portent très bien quoi. Il y a les œillets d'Inde au milieu, on en a plein. Enfin, il y a des tomates, diverses variétés de tomates. Ça, c'est rigolo. Ça, ces quatre-là, comme vous voyez, elles sont bien vertes. Et il y a vraiment une différence par rapport aux autres. Celles-là, chez moi, elles sont restées sous la pyramide. Donc, électroculture, culture sous pyramide, il y a vraiment une différence quoi. Celles-là, elles ont un teint très différent, alors qu'à la base, c'était les mêmes que certaines qui sont là. Et je les ai sortis pour les ramener chez moi dans la pyramide. Et voilà, sous la pyramide quoi. Ils vont juste rester là avant de ressortir. Bon là il y en a encore plein d'autres, d'autres qu'on a rajouté un peu plus tard, mais ça c'est plus les nôtres, c'est quelqu'un qui fait des semis et qui jette tout le temps ceux les moins forts, il garde que les meilleurs, donc en fait il en jette plein. Du coup là on a encore plein de tomates qui sont on a d'autres variétés. Là pareil, cette personne, grâce à elle, on a plein de poivrons. Mais on en avait aussi d'autres quoi. D'ailleurs je sais pas, mon copain les a plantés quelque part, mais aujourd'hui on n'a même pas vu où. Mais oui, là il y a encore des poivrons. Bon ça va, la plupart sont bons. Avec le temps qu'il fait c'est idéal. Même des aubergines, bon vu que cette personne en avait trop et qu'elles étaient déjà bien avancées, on les a laissées ici. Mais comparé à la serre, je vous montrerai après, la serre elles sont comme ça quoi. Avec la chaleur ça change tout. Ouais, c'était pour montrer que tout se passe très bien quoi. Justement le seul détail, il y a des signes intéressants. Là ici on a mis des pommes de terre et on espérait qu'il y aurait quand même des tomates qui sortiraient de l'année dernière, parce qu'ici on a laissé plein de plants de tomates avec leurs tomates qui sont mortes et tout. Et en fait on a des tomates qui germent aussi toutes seules. Là il y a des fèves et des pommes de terre, mais il y a des tomates au milieu en fait. Et donc il y a des endroits, on laisserait les pommes de terre dans le sol et les fèves, les pommes de terre surtout plus longtemps pour pas déranger les tomates. Ça c'en est une par exemple. Là faut les chercher, mais il y en a quand même pas mal quoi. Donc là il y en a une, là
là, là. Oui, enfin elles sont dures à trouver, mais il y en a à plein d'endroits en fait. Il faut juste prendre le temps de chercher. Il y en a aussi là-bas, mais il faut vraiment que. Bon, faut rester 10 minutes à regarder pour les trouver, mais je vous assure qu'il y en a quand même pas mal qui ont commencé à germer. De toute façon, ça se verra plus tard. Et donc c'est bon ça, mais c'est que cette année il y a vraiment eu des températures de folie pour ce mois de mai quoi. Enfin c'était comme déjà comme l'été en fait. Et bon bah ça a joué beaucoup. Et qu'est-ce que je peux vous montrer encore? Oui bah il y a cette façon en fait maintenant. On l'utilise beaucoup quoi. Il y a plein de gens qui disent qu'il faut pas planter directement dans le fumier, alors que bon là en dessous d'ailleurs c'est comme l'année dernière, vous avez vu il y a souvent du fumier. Il y a les 3/4 du temps, il y a du fumier sous le BRF. Ouais, bon, pas de partout, ça dépend ce qu'on avait déjà fait l'année dernière, mais déjà on veut grossir les buts. En même temps, c'est que ça pousse très bien. Donc là, l'année dernière, quand j'avais semé toutes les courges de l'autre côté, j'avais fait à la va-vite, j'avais pas pu faire, j'étais pressé, donc en fait j'avais mis les graines au sol, j'avais posé du fumier par-dessus et posé du BRF. Et ça avait très bien marché, donc cette année on a fait encore plus simple, on les a juste posés par terre, on a mis là en dessous il y a des graines de courge, si je peux chercher, où elles sont. Voilà. Et ben c'est quand je les cherche que je les trouve pas quoi, en tout cas je vous dis. Et ben. Pourtant je les ai mis il y a pas longtemps celles-là. Ouais voilà, bah vous voyez là il y a. Ouais. En dessous, voilà, là il y a des graines. Et bon, c'est en fait sous ces patchs de fumier, bah, il y a une dizaine, une quinzaine de graines. Ah oui, je sais pourquoi là j'en trouve pas. C'est mon copain qui a fait ça. Lui, il en a mis que 7 ou 8. Alors que moi, j'ai la main très lourde. J'abuse, j'en mets 15 au même endroit ou 20. Là, il doit y en avoir entre 15 et 20 sous chaque petit rond de fumier. Là, il y a une ligne de courge turque. Et là c'est des butternuts, pareil mon copain veut essayer de faire des haricots grimpants après, donc c'est pour ça qu'il avait piqué. D'abord il faut que les courges sortent. Et on a fait ça à 3 endroits cette année quoi. Ça va continuer à grandir dans le terrain quoi. Ici c'est que des potimarrons. Donc pareil quoi, c'est pour éviter, parce que l'année dernière j'ai recouvert tout le sol et mis des graines de partout et finalement ça prend beaucoup de temps quoi, parce qu'il faut qu'on ramène le fumier à la main et tout dans une petite remorque qu'on tire à la main, donc c'est plus facile de faire des petites patchs comme ça il y a là en dessous il y a une dizaine, enfin 15-20 graines, et puis je recouvre de fumier, ça va très vite, c'est très facile à planter. Bon, la condition d'avoir le motoculteur pour fraiser, mais il y a, vous voyez, signe de cette année. Et du temps qu'il y a eu, il y a des quantités énormes de fraises des boîtes partout. Et là c'est le dernier, ça en fait ici il y en a plein. Et là j'ai vraiment été, il doit y avoir 50 graines par truc au moins quoi. En fait il y en a vraiment plein. On a encore qui traînent. Parce que c'est tout, parce que l'année dernière en fait on avait fait plein de courges, mais on a mélangé certaines qu'il fallait pas, donc on a des variétés qui sont plus très... Enfin on sait plus ce que c'est quoi, c'est des mélanges entre plusieurs variétés et ça continue tous les ans, donc du coup celles-là on les garde séparées pour nous, pour notre consommation, parce que bon ça va très bien. Et aussi j'avais fait l'erreur d'avoir mis 2 courges décoratives l'année dernière, et je savais pas en fait qu'elles étaient pas seulement non comestibles mais qu'elles pouvaient être toxiques. Ça je l'ai appris en vomissant, enfin bah si, en vomissant une fois cet hiver et en ayant une autre fois à manger une autre qui était vraiment pas bonne, je me suis rendu compte que les courges ça peut être toxique, je savais pas. Et donc du coup là, vu qu'on a fait des mélanges avec certaines variétés, ben, on les sépare du reste assez, parce que les autres c'est quand même des variétés assez stables quand on savait ce que c'était, tandis que celle-là c'est vraiment un mélange de tout et n'importe quoi, donc ça sera pour nous. Et donc j'ai mis toutes les graines, là c'est vraiment pour une sélection aussi de la résistance génétique et tout, pour que les plus fortes survivent, parce qu'il y en a beaucoup trop. Et bah sinon, bah ici en fait, là ça c'est des goji, il y en a 3 dans ce rond. Et là il y en a 3 autres. J'avais plus de carton pour recouvrir. Et ils ont bien tenu quoi, ils ont été mis avant l'hiver, donc ils sont déjà pris l'hiver, cet hiver où il y a eu plein de fronts russes là, d'air froid de -10, -15 de partout, donc
s'ils ont tenu cet hiver et qu'ils ont fait déjà des super repousses, 5 sur 6 quoi. Celui-là il a eu un peu de mal, mais ça veut dire qu'il n'y a aucun problème. Là c'est des myrtilles en fait, pareil, là ils ont été mis au même moment. Et il y en a 5 sur chaque arc de cercle, et le cinquième. Là de nouveau 1, 2, 3, 4, 5 et bon bah ça sera très très beau parce qu'elles sont éloignées beaucoup parce que finalement quand ils disent dans les descriptions prend autant de place quoi, il est censé devenir comme ça. Moi j'ai déjà vu des plants à myrtille, ça peut devenir très très large en fait là. Enfin il faut tout le temps compter le double de ce qu'ils disent dans les indications en général parce que ils voient tout le temps trop petit je trouve. Et là, quand les deux seront grands, ça, ils vont arriver sûrement là. Et ceux-là, les goji, pareil, ici, plus beaucoup de place. Quoi. Donc, ils sont quand même bien éloignés exprès pour ça. Et bah. Ah oui, il y avait une chose dont je voulais parler. En fait, c'est quelque chose que j'ai enfin élucidé pour moi-même il y a quelques semaines. C'est le fait de buter. Pourquoi faut buter et pourquoi pas? Parce que moi, je suis quelqu'un qui veut des explications. Donc. Ici, les gens me disent faut buter les patates parce que ça marche bien, faut buter les haricots parce que ça marche bien, mais moi quand je demande pourquoi, les gens savent pas quoi. Les gens répondent tout le temps parce que ça marche bien. Le seul truc que j'avais eu, c'était pour les pommes de terre parce que ça leur permet de faire plus de racines, ce qui était logique. Mais moi je comprenais pas pourquoi buter des haricots c'était différent de les faire droits. Et même justement, il y a par exemple le maïs, moi c'était un qui m'avait fait tilter parce que en France, il est rarement buté, tandis qu'au Pérou, il est tout le temps buté et très haut. Au Mexique, il n'est pas buté. Et bon, en fait, là, ce que j'ai remarqué, c'est que globalement, dans les endroits arides, il n'est pas buté. Dans les zones très pluvieuses ou avec beaucoup d'eau, il est buté. Et ça, justement, j'ai fait le lien quand j'ai vu une vidéo il y a quelques semaines d'un gars qui avait fait un système pour planter des patates derrière un motoculteur, quoi. Bah, je mettrai le lien sur la vidéo après. En fait, il explique que les buttes en Lorraine, elles sont très utiles parce qu'elles permettent surtout aussi de drainer le sol. Donc s'il y a une butte, si elle fait comme ça et qu'on plante bien en dessous et qu'au-dessous, à côté c'est libre, bah, ça permet quand il y a des fortes pluies, comme par exemple en ce moment, de drainer le sol, quoi. Parce que s'il est plat et que c'était plat, en fait, quand c'est inondé d'eau, bah, les pommes de terre, par exemple, elles sont inondées et elles sont asphyxiées. Et en fait, elles pourrissent. Et moi, justement, j'ai déjà eu ça une ou deux fois parce que j'avais fait sans buter. Parce que je voulais juste voir ce qui se passait quoi. Et c'est pour ça, en comprenant ça et que c'est surtout pour drainer l'eau, bah, ça donne toute la logique de pourquoi il y a des pays où certaines cultures on les bute et d'autres où on les bute pas. Parce que par exemple finalement ici, le maïs, bah, j'avais déjà vu au Mexique, il y a des endroits bah si c'était au Mexique en fait, parce qu'au Guatemala c'était déjà différent il me semble, c'est pas le même climat. Au Mexique, il y a des zones très arides et j'avais vu un livre où la personne disait qu'elle plantait à 15 cm, 20 cm le profond le maïs en fait pour le faire se germer. Mais là-bas, c'était une zone aride quoi. En fait, ils n'avaient pas soucié de l'eau. Si on fait ça en France, le maïs, surtout en Lorraine par exemple, on est quasi certain qu'il ne germera jamais quoi. Il va pourrir dans le sol parce que c'est trop profond, il y aura trop d'eau. Par contre, là, on a fait ça dans la butte. Là, on l'a planté à 15 cm de profond. Il y a du fumier, il y a du BRF. Il est vraiment sorti de très profond. Là, il n'y a eu aucun problème en fait. C'était pour tester. Et là, j'ai suivi les méthodes d'une personne au Pérou qui m'avait parlé de ça, qui m'avait dit que là-bas, bah, il fallait mettre à 10 cm environ, buter et après mettre du fumier par-dessus et que c'était super, quoi. Donc j'ai respecté sa méthode et effectivement, il est très bien sorti. C'est la première fois pour cette année, quoi. Bon, il y a des endroits où il n'y en a pas eu, mais en même temps c'est encore des variétés qui sont pas très robustes franchement. Le maïs qu'on trouve, il n'y a pas de variété adaptée à la Lorraine. Donc en tout cas ça a bien poussé et finalement on a essayé les buts pour plein de trucs. Bien, mais justement juste par curiosité, les pommes de terre on les a mises aussi très profond et là c'est pareil, elles sont très très bien sorties quoi. Donc c'est juste pour tester en fait. Et le fait de buter, vu que ça draine l'eau, les trucs pourrissent pas et ils sortent quand même par exemple. Mais là par exemple on l'a fait avec les petits pois. Et là ils étaient butés, ils étaient là au milieu en fait. Bon maintenant j'en ai ressemé et ils sortiront parce qu'ils sont beaucoup plus hauts. Mais là en fait vous voyez la butte elle dépasse de 5 cm et on a mis les petits pois genre à 10 cm en dessous. Donc en fait l'eau elle pouvait pas se drainer parce qu'ils étaient pas
au ras de la butte, quoi. En fait, si la butte avait fait 10 cm et qu'ils étaient au ras, ben, l'eau se drainait jusqu'à la hauteur du petit pois. Et ben là, ils ont tous pourri par contre. Et c'était un test et on a bien eu notre résultat parce que regardez, jusque là, ils ont tous, bon, il y en avait peut-être un ou deux qui ont poussé. Et là, c'était la fin. Et ceux-là, ils étaient surélevés exprès. Bah, ceux-là, ils sont tous sortis très très bien en fait. Donc c'est pour montrer bien le principe en fait que la butte permet de drainer l'eau et aussi de faire chauffer justement. Mais en fait, en permaculture, je le savais, c'est un truc, je m'étais juste pas, j'avais pas fait le lien quoi. Parce que je savais qu'on faisait des buttes en permaculture et que ça permet de drainer. Mais j'avais vraiment, je vous en parle parce que moi, j'avais pas fait le lien par rapport au butage des pommes de terre et d'autres plantes en fait. Et donc pour drainer l'eau, même des petites buttes, c'est très utile pour certaines choses. Et ça fait aussi chauffer enfin ça fait plus de surface au soleil pour que ça chauffe. Et donc c'est pour ça que c'est utile de le faire dans pour certaines plantes et pas d'autres. Et surtout dans certaines régions et pas d'autres. Parce que justement quelqu'un en Ardèche, je vois pas l'intérêt de buter du maïs, quoi. S'il le plante à 10 cm de profond, il devra limite encore l'arroser pour qu'il sorte, quoi. Parce que là-bas, vu qu'il n'y a rien qui va pourrir dans le sol il sera juste tout sec, quoi. Donc, et c'est ça justement, cette compréhension des choses qui est utile à savoir. Pour certaines régions, il y a des cultures qui finalement sont les mêmes, mais elles ne sont pas faites de la même façon. Et je pense que c'est à peu près tout, quoi. Et un beau pané. Faire des graines aussi. Là, en fait, on essaye plein d'associations cette année. Donc là, entre les haricots, là au milieu, il y a des graines de carottes de partout qui ont été mises un peu plus tard parce que bon, je les avais pas eu à temps. Mais justement pour que, en fait, vu que ça met 2-3 semaines à germer, les haricots ils seront peut-être là dans 2 semaines. Ça fera déjà pas mal d'ombre, comme ça les carottes elles seront tranquilles à l'ombre pour germer. Ici, ici il y a quelques oignons, mais il y a aussi des haricots nains ou petits pois nains, je ne sais plus, un des deux qu'on a semé il y a 2-3 jours, et j'ai rajouté des carottes. Elles sont pas au même rythme, c'est pour voir la différence en fait. Là aussi il y a plein de carottes. Et là cet endroit pareil quoi, c'est pour voir. Donc là c'est association carottes euh, haricots nains ou carottes petits pois nains, je sais plus, c'est une des deux, il y a une différence. Et c'est pour voir parce que ça normalement c'est une bonne association. Et bon, le seul truc c'est bon, les carottes ça peut aller par exemple avec les pommes de terre aussi, mais c'est pas très pratique parce que les carottes mettent plus de temps. Quand on déterre les pommes de terre, on déloge plein de carottes avec, donc autant les mettre avec des plantes que quand on les récolte, on touche pas au sol en dessous et ça fera de l'ombre aux carottes. Et je sais plus ici, il y a une partie aussi dans les tomates vu qu'on a fait là aussi, là, il y a des œillets d'Inde. En fait, il y a plein d'œillets d'Inde qui germent tout seuls aussi. On a, comment dire, vu que là, en fait, là, c'était l'année dernière le test. On avait les tomates. Après les tomates, en dessous, il y avait des betteraves et des blettes. Et vous voyez, justement, maintenant, on attend les graines. Il y avait un ou deux choux aussi. Pareil, là, il y a un, deux, trois, des choux frisés verts. Et donc en fait pour mieux faire la chose, parce que le truc c'est que là on les était étalés, j'avais juste essayé comme ça. Mais vous voyez en fait maintenant ça fait que cette butte là on peut plus l'utiliser, on doit attendre que cela gerbe. Donc on va planter les petits pois au milieu là un peu n'importe comment pour pas gêner les plantes qui font des graines. Et ça c'est un truc qu'il va falloir qu'on apprenne à très bien gérer, parce qu'il faut qu'on regroupe les zones où on sait que l'année prochaine, on va devoir attendre avant de pouvoir semer quelque chose. Comme là-bas, il y a tous les panais au même endroit, ça c'est à peu près correct, quoi. Là finalement, la première butte, elle nous sert que à faire des graines cette année. Mais justement, regrouper toutes les plantes à un endroit, c'est pour là où elles vont. Parce que les panais, par exemple, ils vont bloquer jusqu'en août-septembre en fait, avant d'avoir les graines. Donc pareil, là où ils sont, on peut rien faire, on peut pas retourner, on peut pas ressemer d'autres choses, on peut pas retourner un peu le sol pour désherber parce qu'on va affecter leur floraison. Et donc ici dans les tomates, je me rappelle plus où, mais on a fait des zones très petites exprès où on a mis justement le même mélange betterave, carottes, je crois, j'avais mis oignons. Et ils sont tous dans des zones, je sais plus si c'est là ou si au bout. Ah bah oui, si, c'est ici je pense. Là il y a même les salades justement. Et justement comme ça, sous les tomates, il y a d'autres plantes qui vont commencer. On essaye d'autres cycles, quoi. Justement, je me rappelais plus, mais on avait mis des salades, c'est clairement ici.
Et là en dessous, ben, ça alors c'est des betteraves, je crois, les rouges, c'est pas des œillets d'Inde, c'est des betteraves. Et donc ça devrait aller jusque là, c'est des petites zones comme ça l'année prochaine, quand les tomates vont mourir, il y aura déjà des betteraves, des salades en dessous et d'autres plantes, et ben elles prendront le dessus, et ça sera une zone de récolte de graines en fait, quoi. On touchera pas, on laissera. Et pour le coup, pour pas qu'elles soient éparpillées sur plein de zones en petits paquets qui bloquent une grande zone, parce que finalement là, si on avait bien fait, on aurait pu avoir tous les choux et tout, ils auraient pu être tous sur de là à là, tous ceux qui, alors que là ils nous prennent presque 2,5 fois plus de longueur en laissant plein d'espace au milieu. Donc bon, on a rempli en mettant des courgettes à droite et à gauche comme ça, mais bon, c'est plus pratique si on peut bien retourner le sol. Enfin, quand je dis retourner, en fait c'est juste fraiser parce que finalement désherber à la main ça prend du temps. Donc, en fait on fraise sur ça pour juste casser toutes les herbes par dessus, et puis voilà, et après on replante dedans. On laboure pas, on fraise juste en surface sur 1 ou 2 centimètres. Et donc voilà, oui. Donc ici on aura un problème l'année prochaine parce que. Enfin. Ah non, ici il y a les tomates, elles auront fini à la fin de l'année, donc ça c'est bon. Ouais, non. Il y a des zones où on a fait des erreurs, on a encore mis des plantes, l'année prochaine vont gêner pendant la floraison, et donc bon, mais ça si vous faites ça, c'est très important de bien se raer, parce qu'il y a des plantes, il faut 2 années pour faut les planter une année et attendre l'année suivante, et donc il faut bien savoir où elles sont et où elles seront. Et du coup là, ce que je voulais dire en fait, c'est extrêmement dense en fait. Là en dessous, il doit y avoir 500 graines de betterave dans cette zone, quoi. Et pareil pour les salades, il doit y en avoir des 4000, 5000 quoi, en fait, pour être sûr qu'il y en ait plein à cet endroit et que la sélection se fasse bien à cet endroit, pour pas qu'on ait des zones mortes en fait, où il n'y a rien qui pousse parce qu'on n'en a pas mis assez. Donc là il y en a vraiment beaucoup, il y a une densité énorme d'autres graines en dessous en fait, exprès. Bon là, je vais partir, donc pendant 2 semaines je veux dire, donc je vous reverrai dans presque 3 semaines, quoi. Comme ça on verra comment ça sera dans 3 semaines ici. Bon, voilà la serre là comme prévu, et bon pas grand chose, je veux juste vous montrer quoi la différence. Là, ce que je suis juste dégoûté, c'est que je dois partir dans 1 ou 2 jours, et ce serait le bon moment de mettre des grillages, mais j'aurai pas le temps quoi, parce que maintenant celles-là je les ai rabattues parce que en fait je me suis occupé de faire les allées à moitié. Mon copain a fait celle-là ce matin, j'ai terminé celle-là ce soir. Et maintenant en fait, ouais, ici au milieu il faudrait mettre le grillage ou une cage qui va maintenir les tomates, parce que là oui, elles vont toutes partir dans tous les sens très bientôt. Bon, je ferai ça quand je reviendrai. Et ce que je vais juste vous montrer, c'était les aubergines, la différence avec la chaleur comparée à sans la chaleur. C'est vraiment bon à savoir, quoi. Enfin bon, pour ceux qui sont du sud, c'est pas de problème, mais pour ceux qui sont du nord, comme moi j'ai jamais vu d'aubergine pousser aussi vite, quoi. J'ai jamais fait en serre complètement. Et donc voilà, avec la terre que j'ai pris et que mon copain a pris ce matin dans le bac milieu et du côté, j'ai pu terminer de remplir maintenant ce soir. Et donc c'est la fin ici. Ça c'est les poivrons qui devraient reprendre, j'espère, quoi. Parce que bon, mon copain il est un peu comme un sauvage en les désherbant, en les sortant du bac, mais bon, normalement il devrait reprendre si on les arrose correctement pendant quelques jours. Et puis il reste plus que ceux-là, donc je sais pas quoi en faire, quoi. Parce qu'en fait c'est... Pour la petite histoire, ça ressemble à du basilic, mais en fait c'est de la réglisse, ou je sais pas ce que c'est, quoi. Mon ami a acheté des graines en fait, et il y a écrit basilic. Hop, et l'autre c'est aussi basilic. Mais celui-là, je crois que... Et il y en a un des deux, je sais pas, je sais pas pourquoi, il a vraiment le goût de réglisse. Je savais pas que les... Pourtant ils s'appellent tous les deux basilic, quoi, mais il y en a vraiment un, moi déteste la réglisse, l'anis, c'est horrible en fait de se faire avoir, et ils ont exactement la même tête, donc juste pour votre information, je savais pas que ça existait moi. Donc voilà, à une prochaine. Et oui, il reste encore des tomates, je savais même pas à ramener encore. Je les ramènerai quand je rentrerai. De toute façon, celles-là, elles crèvent jamais, quoi. Et ici, elles sont arrosées au goutte à goutte par ça. Donc voilà. À la prochaine, au revoir.